Abidin Bey merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız? Teşekkürler. Siz nasılsınız? Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Abidin Bey, firmanızda verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize değineceğiz. Fakat öncesinde ben izleyicilerimize kısaca sizi tanıtarak başlamak istiyorum. Abidin Şenol kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz? Tabii ki. Antakyalıyım bu arada. 2004 yılından beri nar ekşisi üretimi yapmaktayım. Nar ekşisi ve nar ekşili sos üretimi yapmaktayım. Evet. Tabii Antakya'da olduğumuzdan dolayı nar ekşisine ayrı bir sevgimiz, ayrı bir şeyimiz var, Evet. Katkımız var. Ve bu ürünü de üretirken büyük bir zevkle üretiyoruz. Daha önce aile şirketindeydim. 2008 yılına kadar. 2008 yılında kendi şirketimi kurma kararı aldım ve aile şirketinden ayrıldım. Evet. 2008 yılından bu yana Abidin Şenol markasıyla üretim yapıyoruz. Bunun yanı sıra sadece nar ekşisi üretmiyoruz. İşte nar ekşisiyle, nar ekşili sos, sirkeler, limon sosu, ondan sonra ketçap mayonez üretimleri. Evet. Bunun gibi üretimler yapıyoruz. Evet. Efendim, üretim kapasitesi nedir? Şu an Türkiye'deki en büyük üretim kapasitesine sahibiz nar ekşisinde biz. Günlük ortalama 30 ton dolum kapasitemiz var. Evet. 4 tane dolum hattımız var. Ketçapta da günlük 20 ton dolum hattımız var. Sirkede günlük 25 ton dolum hattımız var. Evet. Dolum kapasitemiz var. Bunlar. Evet. Şimdi efendim, gıda sektörü diyebiliriz nihayetinde. Çok hassas bir sektör. Yani burada üretimde yapılabilecek en ufak hatalar çok büyük olumsuz sonuçlara sebebiyet gösterebilir. Evet. Bununla alakalı olarak siz bu hizmeti sunarken nelere dikkat ediyorsunuz? Yani hangi unsurları göz önünde bulunduruyorsunuz? Gıda güvenliğine çok önem veriyoruz. Evet. Buna önem verirken de işte IFS 22000, ondan sonra ISO 22000 bu tür belgelere sahibiz. Onun haricinde Türkiye'deki tek helal nar ekşisi belgesine sahibiz. Evet. Kalitede olmazsa olmazımız kesinlikle gıda güvenliği, İnsan sağlığı, buna çok önem veriyoruz. Evet. Yani bütün belgeler alınmış, onaylanmış Aynen bir öyle. şekilde burada helal, temiz, hijyenik bir şekilde Kesinlikle. hizmet veriyorsunuz. Tüketicilerimiz bu ürünleri nerelerde bulabilirler? Yani bütün büyük market zincirlerde. Şöyle söyleyeyim, biz daha çok private label üretim yapan bir firmayız. 130 tane firmaya kendi markası ürün yapıyoruz. Evet. İşte bunlardan başlıcaları Metro Gross Market'lerin Aro markasını üretiyoruz. Oses Çiğ Köfte'nin Oses markasını üretiyoruz. Kahta Çiğ Köfte, Ziyafet Çiğ Köfte, onların kendi markalarını üretiyoruz. Evet. Bunun yanı sıra 20 ülkeye ihracat yapıyoruz. Kendi markamızda ürünlerimiz çok fazla piyasada olmayabilir ama fason yapmış olduğumuz ürünler çok fazla olduğu için Evet. neredeyse Türkiye'nin %50 nar ekşisini biz üretiyoruz diyebilirim. Evet. Yani birçok bildiğimiz, tanıdığımız markalara siz burada nar Aynen ekşisi ve nar ekşisi sosu üretimi yapıp Aynen öyle. oralara servis ediyorsunuz. Evet. Yakın zamanda kendi markanız da kurulacak. Kendi markamız var aslında ama kendi markamızda market çalışmasını pek düşünmedik. Biz bu işin daha çok tedarikçi konumunda olmayı düşündük. Hani kendi markamızda mı çıkalım yoksa tedarikçi konumunda mı olalım dedik. Biz kendi markamızdan daha çok tedarikçi konumunda olmayı tercih ettik. Evet. Ve bu konuda da bayağı başarılıyız. Evet. Şimdi efendim biraz da ayrıcalıklarınızdan söz edelim. Şimdi sektör olarak evet çok büyük bir kapasiteli bir tesis burası. Ancak tabii ki geniş bir sektör olduğu için de yalnız da değilsiniz. Yani bu hizmeti sunan ya da sunduğunu iddia eden birçok firma varken neden özellikle insanlar ya da firmalar Abidin Şenol'u tercih etmeli? Şimdi şöyle söyleyeyim, nar ekşisi yapılması kolay görünen bir ürün ama hiç öyle bir ürün değil. Evet. Çünkü bu üründe birincisi gıda güvenliği çok önemli. Muhakkak. Ama maalesef ülkemizde herkes üretim yapabilecek kapasiteye sahip gibi görünüyor ama maalesef öyle değil. Çünkü bugün apartmanın altında dahi Merdiven altı dediğimiz. Aynen öyle, merdiven altı dediğimiz, apartmanın altında üretim yapan, merdivenin altında üretim yapan, tamamen sağlıksız koşullarda üretim yapan birçok firma var ve biz bu firmalarla baş etmeye çalışıyoruz. Evet. İster istemez rekabet etme de bunlarda sıkıntı yaşıyoruz. Neden? Adamın çünkü 2 tane çalışanı var, benim 35 tane çalışanım var. Evet. 2 çalışanla 35 çalışanı maalesef tüketici bunu anlamıyor. Evet. Bunu anlatmaya çalışıyoruz ama işte inşallah yakın zamanda Tarım Bakanlığı da bu işe el atar. Merdiven altı üretimleri biraz daha sıkı denetlenmeye başlar. Evet. Biz de biraz daha avantajlı hale gelmiş oluruz inşallah. Evet. Yani burada tabii ki insan sağlığı söz konusu. Tabii ben 2 milyon dolarlık bir yatırım yapmışım nar ekşisine.
Diğer taraftan 10 bin lira yatırım yapıp da bu işi yapabilen insanlar var. Evet. Ama maalesef onlar başarılı olamıyorlar. Belli bir zaman sonra silinip gidiyorlar ama her geçen gün yerine başka birisi ekleniyor. Evet. Bu da bizi etkiliyor haliyle. Kesinlikle haklısınız bu konuda. Buradan da ilgililerimiz sesinizi duymuş olurlar inşallah. Şimdi efendim, genç bir girişimci olarak kendi firmanızı kurdunuz. Bir aile işletmesiydi. Ayrıldınız, kendi firmanızda da burada firma sahibi olarak dünyaya bir hizmet veriyorsunuz diyebiliriz. Kesinlikle öyle. Ben nar işçisini ilk ürettiğimizde 2001 yılında ilk şişeyi koyan firmayız bu arada. Evet. %100 nar işçisi yapıyorduk o zamanlar yine. Demiştim ki bir röportajda yine ben bu ürünü dünyaya tanıtacağım demiştim ama röportajdan sonra kendi kendime güldüm. Ya ürünü zaten Antakya, Mersin, Hatay bölgesi biliyor. Nasıl dünyaya tanıtacağım dedim. Evet. Ama şu an 20 ülkeye ihracat yapıyoruz ve bu konuda gerçekten çok başarılıyız. İşte bunların başında Malezya geliyor, Uzak Doğu'da. Nar işçisi çok ciddi anlamda tüketilmeye başladı ve biz Malezya'da raflarda birinciyiz. Evet. Onun haricinde Dubai'de çok iyiyiz, Bahreyn'de kendi markamızda çok iyiyiz. Umman'da çok iyiyiz. Birçok ülkeye ihracatımız devam etmekte. Evet. Hatta bugün dışarıda da şu an 2 konteyner İngiltere'ye ürün gönderiyoruz. Onun da sevincini yaşıyoruz ayrıca. Yani ihracatta da oldukça başarılısınız Kesinlikle diyebiliriz. öyle. Daha da başarılı olmaya çalışacağız. İnşallah. Çünkü çok fazla fuarlara katılıyoruz. Yılda en az 6-7 tane yurt dışı fuar yapıyoruz. Evet. Türkiye'de işte World Food'la CNR'daki fuarlara katılıyoruz. Hem markamızı tanıtmaya çalışıyoruz, hem ülkemizi tanıtmaya çalışıyoruz. Evet. Hem ürünümüzü ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Evet. Bu konuda da inşallah daha iyi olacağız. İnşallah. İşte efendim, genç bir girişimci olarak peki sektörle alakalı bundan sonra neler yapmayı planlıyorsunuz? Hani hedeflerinize ulaştığınızı düşünüyor musunuz? Vallahi her geçen gün Türkiye'de sos kültürü inanılmaz derecede artıyor. Evet. Şu an biz nar işçisinin yanı sıra ketçap mayonez üretimine başladık MasterChef markamızla. Bu MasterChef markasını artık daha çok böyle sos ürünleri, işte nasıl diyeyim, garlic sostu, ondan sonra acı biber sosu, çili sos, ondan sonra ranch sos gibi ürünler üretmeye başlayacağız. Evet. Bunlar da çok yakın zamanda inşallah piyasaya çıkacak. İnşallah bu yolda sizlere başarılar dilerken son olarak izleyicilerimize buradan Abidin Şenol firma sahibi olarak neler aktarmak istersiniz? Bu sektöre ihtiyacı olan izleyicilerimize tavsiyeleriniz olur mu? Kısaca alabilir miyiz Abidin Bey? Yani şöyle söyleyeyim, merdiven altı firmaları çok fazla önem göstermesinler. Evet. Çünkü onlar dediğim gibi sağlıksız koşullarda ürün üretiyorlar, vergi ödemiyorlar, SSK'lı personel çalıştırmıyorlar. Bu tür firmalara prim vermemeleri gerekiyor. Evet. Daha çok böyle bizim gibi yatırım yapan, istihdam sağlayan firmalara önem vermeleri gerekiyor. İşte onlar ne kadar çok bizleri tercih ederlerse biz o kadar daha çok istihdam yaratacağız, daha çok fabrika alacağız, daha çok fabrikamızı büyüteceğiz, daha çok çeşite gideceğiz. Evet. Bundan dolayı işte tüketicilere merdiven altı ürünlerden uzak durmalarını tavsiye ediyoruz. Evet, maddi tarafından çok insan sağlığını ve kendi sağlıklarını düşünerek Kesinlikle. ona göre tercih yapsınlar. Efendim, biz de bu sektöre ihtiyacı olan herkesi Ankara'da bulunan Abidin Şenol firmasına biz de buradan davetli bulunmuş olalım. Abidin Bey, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ederim. Ağzınıza, geldiğiniz yüreğinize için. sağlık. Bizler teşekkür ederiz. Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Çok sağ olun.